Nagsarunong aktibidad ti insengka ti Benguet First Provincial Mobile Force Company iti Kibungan at dakkel nakatulong iti maysa a mannalon ken pagadalan iti munisipalidad. Nagturong da iti takadang integrated school ken sadiay timulong da kadag iti manursuro para iti clean up drive iti sitio Dalipay agingga iti school grounds. Kaminadang namutlang iti aktibidad ti RPSB Dalipay ken Kibungan Municipal Police Station. Dahito yung aktibidad ket mayan natumot iti PNP core value a makakalikasan ken napaerteng nga advokasya iti LCAC, anti-terrorism ken anti-illegal drugs. Umana ditoy personal a binisita dagiti kamang ti unit kadwa ti Dalipay Forward Operating Base ken revitalize police sa barangay Dalipay ti elderly amannalon sa jay ken personal nga impaimada ti tulong nga assorted grocery items ken bagas. Pudno unay nga wan ka paris diragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.